Wi biliv se di tɛm dɔn kam fɔ Mista Prɛsidɛnt fɔ lisin to wetin wi di ɔpozishɔn gɛt fɔ tɛl am, ɛn fɔ lɛ i lisin to wi dayrɛkt wan, nɔto tru ɛni shifta we dɛn go shifta wetin wi de se bifo dɛn go tɛl am. So wi dɔn rayt a lɛta fɔ aks Prɛsidɛnt lɛ i mit wit wi na di kɔnsɔtiɔm, bikɔs na wi yon prɛsidɛnt. Due to the increasing autocratic tendencies of the current SLPP government observed over the past 3 years. Unfortunately, opposition political parties, which represent over 50% of the voters population of this country, have been systematically sidelined and ignored in the preparation of key policies and laws. Ɛn una nɔ fɔgɛt fɔ sɔbskrayb, kɔmɛnt ɛn layk na mi YouTube chanɛl. Ɛn una nɔ fɔgɛt fɔ hit di notifikeshɔn bɛl fɔ notifay una ɛnitɛm a ɔplod ɛni nyu vidio. Go dɔŋ klin. Bye bye. Coming back home, mi fambul dɛm. The same old system and the same problem. So wetin wi fɔ du o, wi neba dɛm? Wi fɔ mek dis prɔblɛm ya so ɛnd. For the second time in less than 2 months, the Consortium Progressive Political Parties, we mek ɔp ɔf 12 ɔpozishɔn pɔlitikal pati dɛn, dɔn kam togɛda egen fɔ mek wan pozishɔn. Dis tɛm, na imajɛnsi prɛs kɔnfrɛns we dɛn du fɔseka sɔm ɔf di tin dɛn we dɛn biliv se nɔ de go rayt na di kɔntri. As jɔnalist ɛn ɔda pipul dɛn bin de wet fɔ yɛri wetin dɛn pɔlitikal pati ya want fɔ tɛl di jɛnɛral pɔblik, Femi Claudius Cole, we na di aktin chiapɔsin, bin tɛl wi dis. We have come to the conclusion that our hard-earned democracy and the rule of law are under serious threat due to the increasing autocratic tendencies of the current SLPP government observed over the past 3 years. Unfortunately, opposition political parties, which represent over 50% of the voters population of this country, have been systematically sidelined and ignored in the preparation of key policies and laws. Madam Cole kɔntinyu se ɔpozishɔn pati fɔ bi patna in divɛlɔpmɛnt bikɔs dɛn biliv se gɔvmɛnt fɔ de wok an ɛn an wit di ɔpozishɔn ɛn sɛf nɔ fɔ de si dɛn lɛk ɛnimi. Bɔt se di kɔnsan we dɛn gɛt bɔt di cybercrime bill, decentralization policy ɛn di midterm census na dat dɛn nɔ kɔnsɔlt dɛn bifo dɛn tek dɛn kayn disishɔn ya, we mek i se in ɛn in kɔmpin mɛmba dɛn dɔn gri se gɔvmɛnt fɔ luk bak ɛn tek big disishɔn pan di midterm census. In fact, there were three serious procedural blunders that would normally have invalidated the proclamation as presented in Parliament. Consultations with all party leaders in Parliament, including the opposition, before laying the proclamation was mandatory. This was not done. Secondly, was that the proclamation was laid in the absence of the MACE. There is also a significant lack of trust and political buy-in from the opposition in this particular census that may result in low levels of cooperation and affect the credibility of the exercise. Wisdom therefore dictates that the census be put on hold until after the general elections, when all Sierra Leoneans will be on board. Bɔt afta we di aktin chiapɔsin dɔn gi di pozishɔn ɔf di Progressive Political Party mɛmba dɛn, di chiaman fɔ di National Grand Coalition, NGC Party, Dr. Dennis Bright bin tink se tɛm dɔn rich fɔ mek dɛn put dɛn kes akrɔs to di fɔs jɛntulman na di kɔntri. Wi biliv se di tɛm dɔn kam fɔ Mista Prɛsidɛnt fɔ lisin to wetin wi di ɔpozishɔn gɛt fɔ tɛl am, ɛn fɔ lɛ i lisin to wi dayrɛkt wan, nɔto tru ɛni shifta we dɛn go shifta wetin wi de se bifo dɛn go tɛl am. So wi dɔn rayt a lɛta fɔ aks Prɛsidɛnt lɛ i mit wit wi na di kɔnsɔtiɔm, bikɔs na wi yon prɛsidɛnt. Wi want fɔ diskɔs ɔl dɛn wi kɔnsan dɛn ya wit am dayrɛktli. Ɛn so afta dis prɛs brifin, wi go go kwayɛtli, wi go diliva dis lɛta to am ɛn pre to Papa Gɔd so dat i go yɛri wi ɛn gri fɔ mit wit wi ɛn tɔk to wi. Wɛl, jɔs afta dis stetmɛnt frɔm Dr. Dennis Bright, jɔnalist, sɔm mɛmba dɛn we bin de pat ɔf dis prɛs kɔnfrɛns, ɛn sɛf di 12 pɔlitikal pati dɛn bin ed fɔ di prɛsidɛnt in ɔfis na State House. Ɛn dis na bin di ɛnkawnta wit di sikyɔriti ɔfisa dɛn na di fɔs chɛkpɔynt. How many people? Two. Only? Yes. No, na 12 pati dɛn. 12 pati. Yes, 12. 12 difrɛn pati. Yes, yes. Wɛl, na di fɔs dɛn? Which party? APC. Yeah. UP. No, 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 no. UP. UP. Then what again? NPP. No, journalists, we encourage two. All journalists. Down the camera. Down the camera. Down the camera. Get out. Move out. Who authorize you for camera, for camera documentary? Move out. Let's go. I say move out. Wetin ɛn wetin de apin ya presently? Naw, wi gɛt a consortium of progressive political parties dɛn. Wi jɔs gɛt a mitin we wi tɔk bɔt ishu dɛn. Wi tɔk bɔt sɔm ishu dɛn, ɛn wi pripia a lɛta fɔ di prɛsidɛnt. So wi dɔn go, wi tray fɔ go si di prɛsidɛnt. Bɔt dɛn onli alaw tu pipul dɛn fɔ go. Dɛn se di ɔda pipul dɛn fɔ kam bak. So na di ritɔn wi ritɔn so. Bɔt wi si dɛn, di militri mɛn dɛn insay State House de tɛrɔrayz pipul, de push dɛn. A nɔ no way. Wetin na di rizin we dɛn de push dɛn so? Wɛl, na dɛn pas yu go go aks dɛn bikɔs wi nɔ ɔndastand. Yu na udat wi de tɔk to ɛn us pati we yu de riprizɛnt? Na Dr. Dennis Bright, chairman and leader fɔ NGC. Thank you very much. Thank you. Dis na di deputy organizing secretary fɔ di APC pati. Dr. Osman Foday Yansaneh was pushed violently. Every respectable, every noble. Una si dɛn de bit ɔnɔrebul rayt insay State House. Dɛn de bit am wit Madam Femi Claudius Cole, the leader of the UP party. Dɛn de pan bit am insay State House. Dɛn de drɔ drɔ in klos, di militri mɛn dɛn. Wi de na Soldier Street, out of State House, na di bawndri, as dɛn dɔn push ɔl prɛsmɛn dɛn ɛn di midia. To deliver a letter to the president is met with guns and violence and unnecessary aggression. So a peaceful delivery of a letter. Can I not take a letter to my president? Can I not? Madam Femi, wi si dɛn de push yu. Wi si dɛn de push yu. Wetin kriet dis rizin fɔ mek dɛn push yu? Because the letter, the process of delivering a letter to the president makes them uncomfortable. Wetin entails insay dis lɛta we una kam fɔ hand ova to di President of the Republic? We want to meet with His Excellency. We want to converse with him. We want to consult with him. Can the opposition not request a meeting with our president? So as wi de go bak, wi si difrɛn ɔpozishɔn pati dɛn we kam na. Na ɔmɔs ɔpozishɔn pati? There are about 12 opposition parties here represented. Oke. So wetin na yu mɛsej to Sierra Leoneans and the international community? Oh, the international community, wi want fɔ lɛ dɛn wek ɔp. Wi want fɔ lɛ dɛn no usay dɛn de invɛst dɛn mɔni, wetin dɛn de invɛst dɛn mɔni pan. Wetin na wi kwɛstyɔn? This midterm census. Oke. Removing political parties from local council elections. Cybercrime. Wi want fɔ lɛ dɛn engage, lɛ wi du wi due diligence. If wi de du census, lɛ wi du a census we de bɛnifit wi pikin dɛn ɛn wi granpikin dɛn. Lɛ wi nɔ jɔs du a census fɔ bɛnifit di SLPP gɔvmɛnt. Oke. So if wi rayt lɛta, wi se wi want fɔ gi wi prɛsidɛnt, a nɔ fil se dɛn fɔ tek gɔn bit wi o. A fil to se na wi rayt o. So I think the situation, i fayn lɛ di pɔblik bigin fɔ si. Lɛ di pɔblik bigin fɔ gɛt di awareness. Wetin wi de si naw na the real meaning of the terminology pa-o-pa. Okay. Thank you very much, madam. Yu na Honorable udat? From which political party? C4C. Na wetin dɛn du Honorable Sir Charles of the C4C party as dɛn tɛrɔrayz am. Wi de ɔndastand se sɔm tin dɛn dɔn ivin lɔs na in an naw afta dɛn dɔn tɔchɔ am. Dɛn bulldoze mi out of the place. Right? This is the situation we find ourselves, my fellow Sierra Leoneans. Where are we as a nation? What's the crime of seeing my president? The president that is the president of the republic. Are we not Sierra Leonean? Right? Even if we are foreigners, don't we have right to see the president? Don't we have to deliver a correspondence to the president? This is the Voice of Wokel Media Empire. You know, the people of Sierra Leone, this is very, very unfortunate. The way this country dey go so, we are afraid. And these people will not push us to violence. We as a political party and as a consortium, we don come together and we dey use every peaceful means for ensure that our views are heard in this country, for ensure that democracy is respected. Thank you. Thank you. Enter inside the arena of the State House, na the Republic of Sierra Leone. As difrɛn difrɛn ed dɛn frɔm difrɛn political parties dɔn kam fɔ kam hand over dɛn pepa to the president and of course the government of Sierra Leone regarding sɔm tin dɛn we dɛn dissatisfy wit. Sɔm ɔf dɛn tin dɛn ya, it's one about the midterm census, the cybercrime law, and other activities dɛn. Rayt as militri mɛn dɛn dɔn go fɔ consult to the president and other stakeholders dɛn na Salone. Ɔl dis, sikyɔriti ɔfisa dɛn nɔ bin alaw di tim fɔ gɛt access fɔ si di prɛsidɛnt, we dis mek plɛnti pipul tink se nɔto di rayt procedure dat di 12 pɔlitikal pati dɛn bin yuz fɔ si di prɛsidɛnt. Ɛn ɔda pipul de kwɛstyɔn di kayn dimɔkrasi we de na Salone, bikɔs pipul fil se dɛn fɔ gɛt access fɔ si pipul we de rul dɛn ɛnitɛm. Ɔldo dɛn nɔ bin mit wit Prɛsidɛnt Bio, bɔt dɛn bin lɛf di lɛta wit wan pan di sikyɔriti dɛn na State House.